Thilsiam Thu bung 35. A thupi: Bethel ah Jakob chia kitna. Chang 1. Pathian in Jakob kiang in, Kipan inla, Bethel ah chia to in; zia tak ah chun chêng inla, la u Esau kiang ah kipat la taimang lai ah, la kiang ah kilâk Pathian â ding ah khan maichâm siam in, ti'n a hil a. Chang 2. Tichun, Jakob in a chanaute leh a kiang ah um zosia kiang in, La lak ua gamdang pathian um zosia paimang unla, kihi thiangtho unla, la puanteu le theng un. Chang 3. Kipan hitiu in, Bethel ah chia to hitiu; tichun, ka lungzin lai ah ei dawnhu ah, ka chiana lam zosia ei kitonpi zing Pathian â ding ah maichâm ka bawl theina dingin, ti'n a gen a. Chang 4. Chutichun, pathian dang a la nei zosiau leh a bil ua a bateu zosia Jakob kiang in a hun piau a. Jakob in ziate chu Sekhem khua kiang daipam ah gangpi thingbul nuai ah chun a vui mang tai. Chang 5. Chutia a chia pek lai ua chun, a kîmvêl ua khawpite chung ah chun Pathian launa a um a; tichun, kuama'n Jakob chate chu a del ta puau a. Chang 6. Jakob chu a kiang ah um zosia tawh Kanaan gam ah Luz khua, Bethel le kiti chu a hung tung tau a. Chang 7. Zia tak ah chun maichâm a siam a, a u kiang ah kipat a taimang lai ah Pathian a kiang ah a la kilâk ziakin, a mun chu El-bethel a sak tai. Chang 8. Rebeka donnu Debora chu a thi ta'n, Bethel nuai lam ah gangpi thingbul nuai ah chun a vui tai. Zia mun chu Allon-bakuth a sak tai. Chang 9. Padan-aram gam ah kipat Jakob a hung pawtdaw lai in, Pathian a kiang in a va kilâk kit ah, a maljawl ta'n. Chang 10. Pathian chun Jakob kiang in, La min Jakob ahi'n, la min chu Jakob hita pua'n tin, Israel hi zaw ta'n a, a ti tai. Tichun, a min chu Israel sak ahi tai. Chang 11. Chuleh, Pathian in a kiang ah, El-Shaddai chu ka hi; la chi suan pha henla, hung pung ta'n; nam pakhat leh nam chi chuam chuamte la lak in hung piang in, la khâlbe kipat hin leng leh lalte le hung pawt in au. Chang 12. Abraham tawh Isaak kiang ah, Gam ka la piak kha, nangma kiang ah hun piang ka tin; chuleh, la nung ah la suan leh pâkte kiang ah zia gam chu pe kit ing ka, a ti tai. Chang 13. Chuleh, Pathian in ama a hona mun ah kipat chun a chia tosan kit a. Chang 14. Jakob in ama a hona mun teptena dingin suangphu a bawl a, a chung in dawnchi thilpiak a sung ah, sathau a sunkhum tai. Chang 15. Chutichun, Pathian in ama a hona mun min chu Jakob in Bethel a sak tai. Thupi: Benjamin pianna leh Rakhel thina. Chang 16. Bethel ah kipat chia pek in, Ephrath khua a tunna ding uh gamla thim tak hi nalai in, Rakhel chun nau a vei a, a gim ma ma ta'n. Chang 17. Gim tak ah a thok zing lai ah chun, a nau laidomnu chun, Lau kin, chapa dang nei kit ding la hi, a ti'n. Chang 18. A thi ding kuan ah chun a min dingin Benoni a sak in, himaleh, a pa chun vang Benjamin a sak hi. Chang 19. Rakhel chu a thi ta'n, Ephrath khaw zotna lampi chun a vui tau a; Ephrath khua chu Bethlehem ahi. Chang 20. A thân chung ah chun Jakob in suang a phu a, Zia chu tu tiang hin Rakhel thân suangphu ahi zing tai. Chang 21. Ahi'n, Israel chu a chia pek ah, Eder insâng khêl ah puan in a jâk tai. Chang 22. Zia gam ah chun Israel a châm sung in Reuben chun a thaikêm Bilha chu a va luppi a, Israel in zia chu a he tai. Chuleh, Jakob chate chu pawsal 12 ahiu a. Chang 23. Lia chate chu Reuben, Jakob cha upa pen, Simeon, Levi, Juda, Isakhar tawh Zebulun ahiu a. Chang 23. Rakhel chate chu Joseph tawh Benjamin ahiu a. Chang 25. Rakhel suaknu Bilha chate chu Dan tawh Naphtali ahiu a. Chang 26. Lia suaknu Zilpa chate chu Gad tawh Aser ahiu a. Ziate hi Jakob chapate, Padan Aram gam ah a neite chu ahiu hi. Thupi: Isak thina. Chang 27. Jakob chun Kiriat Arba khua, Abraham tawh Isak umna Mamre mun ah a pa Isak kiang a hung tung ta'n; Kiriat Arba khua chu Hebron ahi. Chang 28. Isak damsung chu kum 180 ahi. Chang 29. Chun, Isak chu a thi ta'n, upa tak in a têk thi tai. A chipite kiang ah vui in a um tai. A chapa Esau leh Jakob in a vui tau hi. Thilsiam Thu bung 36. Esau suante. Chang 1. Ziate hi Esau suante chu ahiu a; Esau chu Edom ahi. Chang 2. Esau chun Kanaan gam nungâkte zi'n a nei a, Hit mi Elon chanu Ada tawh, Hiv mi Zibeon chapa Ana chanu Oholibamate chu a kichênpi a. Chang 3. Ismael chanu Nebaioth suapinu Basemath chu tawh ahiu a. Chang 4. Chun, Ada in Esau â dingin Eliphaz a hin piak a, Basemath in Reuel a hing in. Chang 5. Oholibama chun Jeus, Jalam tawh Korate hi a hing a. Ziate chu Esau in Kanaan gam ah chapa a neite chu ahiu a. Chang 6. Esau chun a zite, a chapate, a chanute, a inkuanpite zosia, a ganhonte, a gan nei zosia tawh, Kanaan gam ah a lâkkhawm zosia chu a sawmdok a, a nau Jakob kiang ah kipat chun gamla tak in a chia mang tai. Chang 7. A thil neiteu chu a tam talua'n, a chêngkhawm thei ta puau a, a ganhonteu tam ziakin a malzinnau gam chun a dawl ta puai. Chang 8. Tichun, Esau chu Seir tâng gam in a chêng ta'n; Esau chu Edom ahi. Chang 9. Ziate hi Seir tâng gam ah Edom suante hun suanpa Esau suante chu ahiu a. Chang 10. Ziate hi Esau chapawsalte min chu ahi: Esau zi Ada chapa Eliphaz tawh, Esau zi Basemath chapa Reuel. Chang 11. Eliphaz chate chu Teman, Omar, Zepho, Gatam tawh Kenaz. Chang 12. Timna chu Esau chapa Eliphaz thaikêm ahi; ama chun Eliphaz chu Amalek a hin piak a. Zia haw zosia hi Esau zi Ada suante ahiu a. Chang 13. Chun, ziate hi Reuel cha pawsalte chu ahiu: Nahath, Zera, Sama tawh Miza. Ziate hi Esau zi Basemath suantel chu a hiu a. Chang 14. Ziate hi Zibeon tunu, Ana chanu Esau zi, Oholibama chatel chu a hiu a. Ama chun Esau chu Jeus, Jalam tawh Korate hi a hin piak hi. Thupi: Edom lengte leh phungguiteu. Chang 15. Ziate hi Esau chapasalte lak ah hotute chu a hiu a. Esau chapa upa pen Eliphaz cha pasalte chu Teman, Omar, Zepho, Kenaz. Chang 16. Kora, Gatam tawh Amalek. Ziate hi Edom gam ah Eliphaz lak ah hung pawt miliante chu a hiu a. Ziate chu Ada suante chu a hiu. Chang 17. Ziate hi Esau chapa Reuel suante chu a hiu: Nahath, Zera, Sama, Miza. Ziate chu Edom gam ah Reuel lak ah pawt miliante chu a hiu a. Esau zi Basemath suante chu a hiu. Chang 18. Ziate hi Esau zi Oholibama suante chu a hiu: Jeus, Jalam tawh Kora. Ziate hi Ana chanu, Esau zi Oholibama suante chu a hiu a. Chang 19. Ziate hi Esau suante leh a lak ua hotute chu a hiu: Esau chu Edom ahi. Chang 20. Ziate hi Hor mi Seir chapa, zia gam ah umte chu a hiu: Lotan, Sobal, Zibeon, Ana. Chang 21. Dison, Ezer tawh Disan. Ziate hi Edom gam ah Seir chapa, Hor mite lak ah hotute chu a hiu a. Chang 22. Lotan chate chu Hori tawh Hemam a hiu a. Chuleh, Lotan suapinu chu Timna ahi. Chang 23. Ziate hi Sobal chate chu a hiu: Alvan, Manahath, Ebal, Sepho tawh Onam. Chang 24. Ziate hi Zibeon chate chu a hiu: Aia tawh Ana. Zia Ana hin a pa Zibeon sabiltung a chin lai ah gam keu ah tuinâk a mudok hi. Chang 25. Ziate hi Ana chate chu a hiu: Dison tawh Ana chanu Oholibama. Chang 26. Ziate hi Dison chate chu a hiu: Hemdan, Esban, Ithran tawh Cheran. Chang 27. Ziate hi Ezer chate chu a hiu: Bilhan, Javan tawh Akan. Chang 28. Ziate hi Disan chate chu a hiu: Uz tawh Aran. Chang 29. Ziate hi Horte lak ah hotu hung pawtte chu a hiu a: Lotan, Sobal, Zibeon, Ana. Chang 30. Dison, Ezer tawh Disan. Ziate chu Seir gam dan gual ah Horte lak ah hung pawtdok hotute chu a hiu a. Chang 31. Ziate hi Israelte'n leng himhim a nei masang ua Edom gam ah leng vaihawmte chu a hiu a. Chang 32. Beor chapa Bela chun Edom gam ah vai a hawm in, a khawpi min chu Dinhaba ahi. Chang 33. Bela chu a thi phat in, Bozra khua mi Zera chapa Jobab chun a thasâng in vai a hawm tai. Chang 34. Jobab chu a thi phat in, Temante gam ah mi Husam chun a thasâng in vai a hawm tai. Chang 35. Husam chu a thi ta'n, Bedad chapa Hadad, Moab gam ah Midiante that gampa khan a thasâng in vai a hawm tai. A khawpi min chu Avith ahi. Chang 36. Hadad chu a thi phat in, Masreka mi Samla chun a thasâng in vai a hawm tai. Chang 37. Samla chu a thi phat in, Euphrates luipi pam ah Rehoboth khumi Saul chun a thasâng in vai a hawm tai. Chang 38. Saul chu a thi phat in, Akbor chapa Baal-hanan chun a thasâng in vai a hawm tai. Chang 39. Akbor chapa Baal-hanan chu a thi phat in, Hadar chun a thasâng in vai a hawm ta'n; a khawpi min chu Pau ahi'n, a zi min chu Mehetabel ahi; ama chu Mezahab chanu, Matred chanu ahi. Chang 40. Ziate hi a sungkuan dungzui leh a chênnau mun dungzui ah Esau suan a hotute min chu ahiu: Timna, Alva, Jethet. Chang 41. Oholibama, Ela, Pinon. Chang 42. Kenaz, Teman, Mibzar. Chang 43. Magdiel tawh Iram. Ziate chu a gam ua a umnau dungzui ah Edom suante lak ah hotute chu ahiu a; Esau chu Edomte suanpa chu ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.